Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, эфирын иворъёс. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв терроризмен нюръяськонъя комиссилэсь кенешонзэ ортчытӥз. Комиссилэн ужаз пыриськизы транспортъя компаниослэн кивалтӥсьёссы но. Угось груз нуллонъя куронъёс чурытгес луизы, ӵапак со сярысь вераськон мынӥз кенешонын. Солэн йылпумъянъёсызъя кӧня ке пуктэтъёс кутэмын. Кылсярысь, транспортъя но сюрес возёсъя министерстволы элькунысь груз нуон-ваёнэн вырись компаниосъя реестр кылдытыны ужпум пуктэмын. Кенешонын озьы ик матыктӥсь праздник нуналъёсы трос калык люкаськылон интыосты утён сярысь но вераськон мынӥз. Элькунлэн вуоно арлы коньдэтэзлэн ӵектосэзъя нырысетӥосыз калык кылзонъёс ортчизы. Отчы ёросъёсысь но каръёсысь кивалтӥсьёс, мерлыко палаталэн, профсоюз огазеяськонъёслэн ёзчиоссы пыриськизы. Кылзонъёсы быдэсак сямен кивалтэт, Кун Кенешысь комиссиослэн кивалтӥсьёссы ӧтемын вал. Кызьы вераз коньдон ужпумъёсъя министр Станислав Евдокимов, вуоно арлы элькун коньдэтлэн табыш люкетэз 57 миллиард манет чакламын. Висъян люкетэз ог 2 миллиардлы бадӟымгес. Оскон вань федерал бюджетысь юрттэт йылоз шуыса. Али со мийым мында ик 7,5 миллиард манет чакламын. Кылзонъёсын та коньдонэз кутонъя уно юанъёс но ӵектонъёс чузъяськизы. Кылсярысь, кызьы лыдъяське, висъяське пӧртэм муниципал огазеяськонъёслы юрттэтлэн быдӟалаез, уг луы-а будэтыны егитъёслы квартира программалы чаклам уксёез. Унозэ люкаськемъёсты сюлмаськытэ чагыр эстӥськон кыскон. Газ кысконлы, к сожалению, уксё тырмыт ӧвӧл. Вот милям тани, например, басьтоно ке, Дэбес ёросамы 35 процент газификация, а мукет ёросъёсын, тани Алнаш ёросын 96 процент. И, конечно, шумпоттытӥгес, что ли, проект милям лэсьтӥське, одна треть района, тани Кезское направление, вить деревнясы проект лэсьтӥське. Туннэ удмурт парламентэ кунлыкъя уроке Ижкарысь школаын дышетскисьёс люкаськылозы. Сыӵе ужрад радъяськылэ Удмуртилэн кунлык басьтон нуналэз азьын. Пиналъёс пичи дырысенызы ик тодыны кулэ шаермылэсь историзэ но, туннэ нуналзэ но. Соин ик Кун Кенеш таӵе пумиськонъёсты ӵем радъялля. Татчы ӵем вуыло студентъёс но, школаын дышетскисьёс но. Нош дышетӥсьёс интыын луо элькун парламентлэн кивалтӥсьёсыз, депутатъёс. Вуоно арын Удмуртиын фельдшеръёслы улон интыен вить ФАПъёс пуктэмын луозы, нош ваньзэ вылзэ 25 фельдшер-акушер пунктъёс ӝутӥськозы. Туэ шуркынмонлэн шораз тодмо луоз ини, кыӵе интыосын соосты лэсьтозы. Одӥг ёросын ог вакытэ ик куинь выль эмъяськонни но усьтӥськыны быгатоз. Герӟаськемын со туннэлы кылдэм кулэяськонэн. Чакламын луоз улӥсьёслэн лыдзы, гуртъёслэн ёрос эмъюртъёслы макем кыдёке интыяськемзы. Туэ Удмуртиын 25 выль ФАП усьтӥськиз. Туала куронъёслы тупась эмъяськон пунктъёс пуктэмын 22 ёросъёсын но Ижкарлэн микрорайонъёсаз. Уже кутэмын 46 миллион манетлэсь ятыр коньдон. Удмуртиын матысь аръёсы 76 выль ФАП пуктэмын луоз, нош 80-эз выльдэмын, тупатъямын. Шаерамы лек вирус инфекциосъя эпидгож 20 процентлы ортчемын. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэмъя, берло арня ӵоже пуэд 11 сюрс пала улосчиосмылы паласькиз. Соос пӧлысь 8,5 сюрс палаез нылпиос. Грипп пусъемын ӧвӧл. Федерация юрттэт улсын грипплы пумит прививка 410 сюрслэсь ятыр улосчиосмылы пуктылэмын ни. Соос пӧлысь 185 сюрс палаез пиналъёс. Пусъём на, ортчем аръёсын ӵошатыса, туэ вакцина шаерамы шӧдскымон вазьгес вуиз. Сое пуктылон но ӝоггес мынэ. Мийым та вакытлы грипплы пумит иммунизацие 325 сюрс пала мурт пыриськиз вал. Киёнъёсты пуноосын сураллям. Сыӵе йылпумъян лэсьтэмын чорыгасьёсты сьӧсь пӧйшуръёсын котыртон учыръя. Учыр луиз кылем арня вискын Яр ёросысь Лекма шур дурын. Глазов ёросысь «Красное знамя» газетлэн сайтэз ивортэмъя, 12 киёнъёс куинь воргоронъёсты Яр дуре пачкатӥзы. Чорыгасьёс бодыосы дӥсьсэс биньяса ӝуатэмзы бере гинэ сьӧсьёс чигназы. Но кызьы возьматӥзы учырез эскеронъёс, со вал пуны уллё. Югдурен тодматскиз Светлана Вахрушева. Мед адямиос дорозь висяком потозы соос, непонятно. Ми кӧня вот киёнъёсын туским, соос моментально адямилэсь пегӟо, сразу шӧдо кыдёкысен ик. Геннадий Ушаков «Глаз ёрос» газетын киёнъёс адями вылэ омырскем сярысь статьялы паймемзэ вера. 10 арлэсь кема пӧйшураса ветлэ ини, нош таӵезэ нырысьсэ кылӥсько, шуэ. Сютэм пӧйшурлэсь гурт пумозь вуэмзэс гинэ тодаз вае. Вал одӥг самец вузыса улӥз прямо деревня кумын, пуныосты калтӥз шуд сизьыса. Ну, тоже сое обидзы шуса веразы, но соиз уже кӧня меда со, лет 10 сиз ортчиз. Глаз ёросысь охотоведъёс доры сьӧсь пӧйшуръёс сярысь ивор катэз утисьёслэсь вуиз. Ӵуказеяз ик интыез учкыны ӧнерчиос келямын вал. Эскеронъёс возьматӥзы: чорыгасьёс пеймыт куазен киёнъёсты пуныосын сураллям. Келям ми, этот, сейчас, Ярский районысь охотоведэз, чтоб на место мед учкоз, мар отын кин вал. И со вераз, да, действительно, пуны пӧтьы гинэ, пе, номыре но ӧвӧл. Адямиос доры соос уг пото, соос адямиослэсь ин кышкало, а вот ӝытъёсы соос, деревня пумъёсы да, кытчы да, ферма доры лыкто, кытысь мар шедьтыны сиён. Отын луэ куддыръя, тӥни, шуом ни, валлё куяллязы животъёссэс. И тӥни отчы лыктылӥзы сиыны сиён да мар, соос отын ӟеч сиыны вань всё. А каль сыӵе уг ни куяло трос, калто ни. Кионъёс гуртэ пыран учыръёс одӥг пол гинэ пусъемын ӧвӧл Яр ёросын но. О, Никольскын механизатор мынэ мастерское, мастерской дорын кион сылэ. Собере али, видимо, загонын соос возё вал тёлкаоссэс, пудо-животсэс. Тёлказэс кесям со. Собере кыктэтӥ КФХ Касаткин вань, Юр. Сотысь мыным звонить кариз вал ини эше, породный пунызэ кесяны кутскем прямо деревняын. Глаз ёросысь пӧйшуръёсты утёнъя ёзэтысь ӧнерчиослэн верамзыя, туннэ кионъёсын югдур уйпал ёросъёсын огсыр возиське. Северный заповедникын кык пӧйшур улэ, эшшо вить кионъёс пырало Балезино ёросысь, Яр ёросын соос тросгес. Волки в основном заходящие с территории Кировской области. Значит, в настоящее время есть стая волков на территории в юго-западной части Ярского района. Эта стая состоит из семи-восьми особей. При этом недавно, буквально неделю назад, с этой стаи добыт первый волк, одиночный волк, самец. Оглом элькунмыя туннэ 75 йыр кионъёс лыдъясько, соин валче кӧйыкъёслэн лыдзы туннэ 17 сюрс. Инкуазя министерствоен пусъё: пӧйшурлэн лыдыз уг буды. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кыӵе сюлмаськонъёсын уло Башкортостанысь удмуртъёс, кыӵе соослэн кулэяськонъёссы но шумпотонъёссы — ваньзэ сое тодыны луиз удмурт культуралы сӥзем нуналъёс дыръя. Бускель улосысь удмуртъёс доры вуылӥзы пӧртэм удысъёсысь ӧнерчиос. Котырес ӝӧк сьӧрын ортчем кенешонын ӝутэм ужпумъёс сярысь пыр-почгес Юргис Алексеев. Котырес ӝӧк сьӧрын кенешон трос пӧртэм сюлмаськонъёсты шараяны, соос сярысь синмысь синме учкыса вераськыны но сэрттон-пертчон амалъёс шедьтыны юрттэ. Культура ласянь верано ке, Башкортостанысь удмуртъёс адӟем карымон ужало, но азинскон мылкыдзы пӧзе. Сое лыдэ басьтыса, Удмуртиын творчествоя коллективъёслэн кивалтӥсьёссылы, киужъёсын вырисьёслы курсъёс радъяны ӵектӥзы. Туннэ татын шара вераны кулэ удмуртлыкез гажан, удмуртлыклэсь, удмурт калыклэсь культуразэ возён мылкыдзы туж вылӥын соослэн, но кулэ эшшо но бадӟым юрттэт сётыны, малы ке шуоно, Удмурт Элькунлэн туж бадӟым лэсьтэм, люкам ужрадэз, опытэз бадӟым. Кенешонын удмурт изданиослы гожтӥськон ужпум но ӝутэмын вал. Котькытын сямен, Башкириын удмурт кылын потӥсь «Ошмес» газетлы но гожтӥськисьёс кулэсмизы. Но тросгес вераськон мынӥз удмурт кылъя учебникъёс сярысь. Соос бускель улосэ уг вуо. Удмуртиын башкир кыл дышетымтэен улосъёслэн дышетонъя министерствооссы пыр анай кылъя учебникъёсын вошъяськон радъямын ӧвӧл. Со сяна, удмурт кылъя учебникъёс Россиысь учебникъёсын перечне пыртэмын ӧвӧл на. Ваньмыз со шугъяськонъёс кылдытэ. Малпасько мон, сыӵе асьмеос ужаны кулэ луоз Удмуртиысь тоже Министерство образования, Министерство культуры, озьы ик Министерство национальной политикая. И кыӵе юрттэтъёс кулэ луозы татын палан улӥсь удмуртъёслы, тани Башкириын улӥсьёслы. Гурт предприятиослэн тӧрооссы ужась киослы кулэяськон ужпумез ӝутӥзы. Югдур быдэс Россиын сямен ик, егитъёс каре интыяськыны тыршо. Гурт шоры мукет синмын учкыны кулэ, малы ке шуоно, асьмеос шуиськом ке, продовольственная безопасность но мар но. Гурт пока туннэ нуналлы со возиське ини арлыдоос вылын но, но предпенсионный возрастэн адямиос бордын. Егитъёс практически гуртъёсын уг кылё. И вот со сярысь верало, со школаосмы но быро, клубъёсмы но быро ведь. И кызьы ке но тӥни та проблема шоры оглом учкыны кулэ вань сфераос пыр. Не только одӥг кыӵе ке но агропромышленный, шуом, ведь АПК пыр. Со социалка полностью, АПК полностью, со быдэсак национальный кыӵе ке но идея луыны кулэ кадь мыным потэ. Кенешон пӧртэм тырмымтэосты, шекъёсты шараяз. Соин артэ трос ӟеч малпанъёсты, ужаны амалъёсты усьтӥз. Ваньзэ тодыса быдтоно уг лу, ваньзэ валаса быдтоно уг лу, а соин но эн ке сыӵе валан понна, тодон понна, эн сыӵе тырмымтэосыз кемдырон понна ми таӵе мероприятиез ми луоз шуыса малпаськом. Кенешонын ӝутэм ужпумъёс вылӥ кивалтӥсьёс доры вуттэмын луозы, соосты сэрттон-пертчон бордын ужалозы. Азьланяз но тазьы люкаськылоно шуыса вераськизы. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртлыклы сӥзем лагерь ужаны кутскиз Балезино ёросысь Исак школаын. Балезино но Глазов ёросъёсысь пиналъёс пӧртэм мастер-классъёсы пыриськозы, удмурт лулчеберетэн матыгес тодматскозы, кылчиосын но тодосчиосын пумиськылозы. Лагерь смена радъяны малпан кылдӥз удмурт лулчеберетлы, кыллы но литературалы сӥзем «Шундыберган» нимо вожвылъяськон ортчытэм бере. Со нунал ӵоже гинэ радъяськылӥз, лагерь нош арня ӵоже кыстӥське. 45 кузя соос лыктэмын. Кыстӥськоз вить нунал. Быдтом ужмес 4-тӥ ноябре. Малпамын туж зӧк ужрад. Пиналъёс туннэ тань пумитаськизы ини УдГУысь дышетӥсьёсын. Аскы ми витиськомы дорамы журналистъёсты, операторез витиськомы, витиськомы «Эктон коркаысь» хореографез Богдан Анфиногеновез витиськомы. Туннэ Ижкарысь шор площадьын калык ярмарка ужаны кутскоз. Со радъяське Удмуртилэн кунлык басьтон нуналэзлы сӥзьыса. Ярмаркае Россиысь но бускель кунъёсысь уно компаниос пыриськозы. Ижкарысь шор площадьын берло дыре трос пӧртэм вузкарон выставкаос радъяськылӥзы. Таиз ужрад но паймытоз узырлыкеныз но аспӧртэмлыкеныз. Татын котькыӵе арлыдъем адями аслаз мылкыдызъя ваньбур шедьтыны быгатоз. Сиён-юонъёс но, дӥськут но. Ярмарка ужалоз вить нунал. Со радын пӧртэм ужрадъёс ортчылозы. Праздник нуналъёсы ярмаркае трос адями вуылыны кулэ. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.